Bizim halq qaytqan soñ, avdet olğan soñ, doqsanıncı senelerniñ başlarında bu, ebet, qolaylıqnen olmadı, ebet, bile yazuvlarnen, talap, talaplarnen bu camini bizim halq qaytarıp aldı. Babamnıñ babası İbraim, endi maña qartbaba ola, o da mında defn etilgen. Soñ babamnıñ qart babası Acı Bektemir, o da mında defn etilgen. 91, 92 seneleri mında bütün Bağçasaray rayonınıñ sakinleri mından kelip ötmek satın ala ediler ve gorâçiy hleb dep, endi olarnıñ lafları, gorâçiy hleb, lezetli ötmek dep quvana-quvana ala ediler. A demek, Mında bizim ecdatlarnıñ kemikleri yer tübünde. Babamnıñ, Osman İbraimniñ yaşağan evi. Sürgünlikten soñ Mında, bu evde eki qoranta yaşay edi. Soñ biz avdet olğan vaqıtları babam areket yaptı, alacaq olıp yarısını, yarısı boş edi, yarısında yaşay ediler. Lâkin bizge bermeyip, berdiler, başqasına degil, mında yaşağan ekinci yarısına işte. Mına bu quyu, quyu, babamnıñ babası İbraim qartbaba qazğan quyusı.